lautan menyimpan makhluk hidup yang bahkan belum kita kenal namanya. Para ilmuwan memperkirakan, sebagian besar spesies laut di bumi belum pernah diidentifikasi. Terutama di laut. Dalam setiap ekspedisi, hampir selalu menemukan bentuk kehidupan baru. Banyak spesies hidup di tekanan ekstrem, suhu dingin, dan tanpa cahaya matahari. Artinya, lautan bukan hanya luas, tapi masih menjadi salah satu wilayah paling misterius di planet ini. Like dan subscribe untuk fakta ilmiah menarik lainnya.